Yn y fideo yma, nawn ni eglurio ychydig am Rhifau Ciwb. Nawr, y cwestiwn gyntaf, be ydy'r Rhifau Ciwb? Ond maen nhw'n dod o lyniau o giwbiau. Felly dyma ni un ciwb, felly yr rhif ciwb gyntaf ydy 1. Oherwydd mae'n bosib gwneud llun jyst un ciwb fel yma. Nawr, be ydy'r ciwb nesaf o'r mae'n sydd ni'n gallu greu? Wel, os dyn ni'n cychwyn, dydyn ni hefo y 4 bloc yma. Di hwnna ddim yn giwb yn efo'i hun, ond os dwi wan yn ychwanegu ar ben y ciwbio fan hyn, 1, 2, 3, 4 ciwb arall, dyn ni'n gweld fod gen i ni giwb rwan, nathon ni ddefnyddio 8 bloc bach i wneud o, felly yr ail rhif ciwb ydy 8. Ac yna, os dwi'n meddwl amdan be fysa'r rhif ciwb nesaf, neu be fysa'r siap nesaf yn y patrwm yma, os dwi'n cychwyn fan hyn rwan hefo gwaelod, efo sail, a fan hyn dwi am roed 9 ciwb yn y sail fan hyn. Eto, ciwboid ydy hwn, ddim yn giwb eto, dwi angen adeiladu fe fyny. Yr haen nesaf, dwi'n ychwanegu 9 ciwb arall. Felly dwi'n defnyddio 18 ciwb bach hyd yn hyn. A eto, dim cweit yn ciwb, i fod yn ciwb, dwi angen ychwanegu yr haen olaf. Felly 9 ciwb arall yn cael ei ychwanegu fan hyn. Ac ar y diwedd, mae hynna'n mynd i roi cyfanswm o 27 ciwb bach. Felly, dyn ni wedi gweld i wneud y 3 rhif ciwb gyntaf, dyn ni angen 1 ciwb, 8 ciwb a 27 ciwb. Nawr, y cwestiwn ydy, be fysa'r rhif ciwb nesaf yn y patrwm? Pa rhif fysa mynd yn fan hyn? Nawr, i weld hynna, dyn ni'n ystyried fod yn bosib cael y rhifau 1, 8 a 27 yma trwy wneud swmiau lluosi. Nawr, yr 1 yn fan hyn, sy'n ni'n gallu cael yr 1 yma drwy wneud y swm lluosi 1, lluosi 1, lluosi 1. Yr 8, mae hwnna'n dod o wneud 2, lluosi 2, lluosi 2. Mae'r 27 yn dod o'r swm lluosi 3, lluosi 3, lluosi 3. Wel, pam 1, 2 a 3? Wel, oherwydd ar gyfer bob un o'r ciwbiau yma, dyna di faint o sgwariau sydd gennym ni ar draws bob un o'r wynebau. So 3 ar draws, 3 fyny ac yn y blaen. Felly, yr rhif nesaf yn y patrwm, os ni'n edrych 1, 2, 3 fan hyn, so hwn yn gofod bod yn 4, lluosi 4, lluosi 4. Nawr, mae 4 lluosi 4 yn 16, wedyn 16 lluosi 4, os ni'n sydyn i fan hyn, 4, 6 yn 24, 1, 4 yn 4, adio 2 yn 6. Felly, yr rhif ciwb nesaf, y 4ydd yn y patrwm, fyddai 64. Nawr, i fathemategol, mae yna nodiant arbennig, ffordd arbennig o ysgrifennu rhifau ciwb. Ar gyfer y rhif ciwb cyntaf 1, dyn ni'n sgwennu fo fel yma. 1, mae gennym ni rhif bach 3, dyn ni'n gael hwn yn pwer, 1 i pwer 3. Ond beth dyn ni'n neud ydy, dyn ni'n neud 1 di ciwbio. Yn yr un modd, mae'r ail rhif ciwb yn gallu cael ei sgwennu fel 2 di ciwbio. Y trydydd un fel 3 di ciwbio. Ac felly, yr un yma fan hyn, y 64, sy'n ni'n gallu sgwennu hwnna fel 4 di ciwbio. Felly, beth enghraifft fysa'r 7fed rhif ciwb yn y patrwm? Wel, i gael y 7fed rhif ciwb, sy'n ni'n gofyn wneud 7 di ciwbio. Y swm yn fan hyn ydy 7 lluosi 7 lluosi 7. Nawr, o'r tabla lluosi, dyn ni'n cofio gobeithio fod 7 lluosi 7 yn 49. A rwan, dyn ni eisiau gwneud 49 lluosi fy 7. Gwneud hwn ar y ochr efallai, 49 lluosi fy 7. Nawr, mae 9 lluosi 7 yn 63. Cario'r 6 ymlaen. Mae 4 lluosi 7 yn 28. 28 adio'r 6 fan hyn yn 34. Felly, y 7fed rhif ciwb yn fan hyn, mae 49 lluosi 7 sydd yn 343. Dyn ni'n gallu gwneud cyfrifiadau gwahanol efo'r rhifau ciwb. Felly, enghraifft sy'n gallu gwneud 3 di ciwbio adio 2 di ciwbio adio 7 di ciwbio. Nawr, 3 di ciwbio, dyn ni wedi weld yn y top yn fan hyn, yn 27. Mae 2 di ciwbio yn mynd i fod yn 8, 2 lluosi 2 lluosi 2. A dyn ni newydd wneud 7 di ciwbio, mae hwnna'n 343. Felly, i adio'r 3 peth yma rwan, unau sy'n ni'n gallu gwneud yn y pen, neu falle sy'n ni'n gallu gosod nhw allan fan hyn, neu wneud nhw o'r mwyaf i'r lleaf fan hyn. So, swm adio yn yr unedau, 3 a 7 yn 10 a 8 yn 18. 4 a 2 yn 6 ac 1 yn 7 a 3 yn y cannoedd fan hyn. Felly, yr ateb terfynol yn fan hyn ydy 378. Ar cyfrifiannell, mae yna fotwm arbennig ar gyfer ciwbio. Dyma fo yn fan hyn. Felly, sy'n ni rwan yn gallu gwirio'r swm dyn nhw'n wneud. 3 di ciwbio adio 2 di ciwbio adio 7 di ciwbio. Drwy deipio fewn 3 di ciwbio
adio 2 di ciwbio, adio 7 di ciwbio. A dwi'n gobeithio bod fi'n cytuno a mi ydw i yn cael 378 unwaith eto. Nawr ar y sgrin rwan, dyma chydig o ymarferion i chi ceisio ar Rhifau Ciwb. Rhowch saib ar y fideo, triwch ein, dewch yn ôl mewn chydig o funudau, gwiriwch eich atebion efo beth sy'n cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.